yandikiye abaroma nawe 12 umurongo wa 2 yababwiye ngo muhinduke gose mugize imitima misha kugira ngo umuntu wese amenye ivy'Imana igomba. Nukuvuga ngo nimwishushanye n'ivy'iyisi, yamara muhinduke gose mugize imitima misha. Aha naho yavuze ngo Petero mumere nk'abana bagamburuka, nimwishushanye no kwifuza kwanyu kwa kera ko mu gihe cyo kutamenya. Hari ibintu twagenderamwo kera mu gihe cyo kutamenya, mu gihe cyo kudatahura no kudaha agaciro igikorwa Yesu yakoze kubera tutabitahura nyene. Hari ibyo twagenderamo, ariko tumaze kubitahura hari ibyo twahevye, nitugasubire kwishushanya navyo bya bindi byo mu gihe cya kera cyo kutamenya kwacu. Kwiyo twambaza tuyita papa, tukamenya ko ari izocira urubanza umuntu wese itarobanduye ku cyubahiro. Nta muntu numwe izoreka ngo kubera ari umunyacyubahiro. Oya, izocira urubanza umuntu wese rukwiranye n'ivyo yakoze itarobanuye ku cyubahiro. Ni papa, ariko kandi azoca urubanza. Rero ko bimeze uko, reka iyi minsi yo kubinyambukira muri inosi, reka iyi minsi ko turi ingenzi muri inosi tuyimare dutinya icaha, tuyimare tujugumira dutinya icaha, ko tuzi ko papa wacu tuzoja kubana nawe umunsi ukwiyugenze, kandi tukamenya ngo nubwo ari umuvyeyi azoca urubanza atankunzi atarobanuye ku cyubahiro. Iyi minsi rero dushikaje yo kubaho, dukwiye kubaho tujugumira dutinya icaha. Umuntu wese yumva ko atinya icaha, niko vyari bikwiye kumera. Imana idufashe cyane. Ndakwifurije kubaho wumva ko utinya icaha. Abana bacu turabifurije gukura mwumva ko mutinya icaha, bizobafasha nimwana kura mubandanye kumva mutinya icaha. Natwebwe abakuze tubeho iyi minsi turi nyambukira muri inosi, nitwimatanye n'inosi. Nagumye mvuga ngo nituyigumbire. Iyi sira twankerega, nubwo tuyigumbirira twanka, nubwo dukunda ivyayira twanka, izotwikura. Kandi n'uyu munsi nikira twikura, hari n'umunsi izotwikura neza neza twikura, kandi yaranatanguye. Rero nitumatane nayo, ariko tuyibemwo dutinya. Turi nyambukira iwacu ni mwijuru, ariko tugende dutinya icaha. Haleluya. Uri umwizigirwa Yesu. Izi ndirimbo y'amashimwe mu mutima wanje, kuko wanyeretse urukundo mwami ruhebuje.